Kenapa hari nggak sakit, Pak? Kenapa hari sakit? Gimana? Berapa hari sakit? Kalau ibu ini sama, hampir sama seperti bapak. Saya sendiri sakit ini. Sakit. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatul mu'minin wa la tazidu illa kasra la anjana hadzal Qur'an ala jabal rabbasati'an miskatila wa tilka amsalun nalihi nasi lahum yatafakkarun wa qurabi akilni mudakhala sikimu karajasiki wal mansutan nasira wa kul jahakul wa zakul badila innal batil kana yaqwa wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatul mu'minin wala tazidu illa kasra la adana hanjal Qur'an ala jabal rabbasati amiskatila wa tilka amsalu dari bolinasi lahum yatafakkarun Bismillahirrahmanirrahim wa asmihi sirrul fardi sama'i wa sami'un alim Bismillahirrahmanirrahim wa asmihi sirrul fardi sama'i wa sami'un alim Ya, sini kami. Ini Pak ya, mobilnya di sana. Nggak apa-apa, nanti khawatir saya ngantuk itu Mas. Kenapa Pak? Ini tukar. Iya. Nah, ini yang buat batuk. Ini ongke ini. Ini ongke. Ini apa itu ini? Ini. Oh, hai Pak ya siap. Usia berapa ini? Assalamualaikum, Mas. Oh, perutnya sesak ini perutnya. Ini cucunya Pak. Cucunya ini. Iya Mas. Silakan WA kalau chat cara juga danger di kan. Bapak ini kayak ini lama yang di luar. Apa ada luar. Gua kan are-are kan gitu. Biar saya mau nanti ke perutnya pening. Oke, Pak. Wanita kecapok, Pak. Kecapok. Kenapa nih?
suruh angin. Ada angin. Ada anginnya, Pak. Iya, ini. Angin memiri. Ini. Balkon ini. Lembung. Iya. Tapi mau jamu nih kan, kulo takut, walaupun sepuh. Nah, ini apa? Jadi Pak Nuril kelihatan Pak. Iya, kelihatan. Pengen. Ya. Bu, sampai kok repot-repot. Enggak kan dengan dari jauh Pak. Saya masak seadanya. Kalau mau langsung mau Bapak. Makan dulu. Mas Janu mana? Iya. Habis yang sakit Pak. Memang lama sakitnya. Tadi bawa ke sini. Tahunan. Wah, dibawa ke sini Pak. Kan sudah ke dokter tadi tuh. Mas.